tupenda. Upendo wa Mungu Baba, upendo wa ajabu, upendo wa Mungu Baba, upendo wa ajabu, upendo wa mwana wake kufa kwa ajili yetu, upendo wa mwana wake kufa kwa ajili yetu. Agape, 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 Buyakima nani buyakima umwanju murigerie andonzi asole imambi gani ngakiringu kwarika ngocha asomoro birwa magazeti anemono ayituko chikunyaka otoko murekera ali airoborito asichi gazeti chika ibere gazeti ya Standard nabogo gazeti ya Daily Nation abwistura chikunyaka otoko swa asobo mimono naboyo kwe manyinga inki kegendrete imensi ya Kenya oigo koron kuminyoka wika ase gazeti eria Standard turanyoranga inki kere asichi pechichesko nigo umuriki akonyara kobaga kweranga anata Ruto tax bites the dust kwende finance bill ya 2023 ekegambiro litukuri goro nigo giatete nga finance bill yo nigirima mincha amoneri chiko ikonyora serikali yatakire gutumika kubwatikana amo nogotuguterwa isiko gwe finance bill ya 2024 kubwatikana amo nokorobekana okwanyara kwa bakokoretwa imezi ya Kenya na basaye bachenzi asikiri batete nga finance bill yitubwati friendly gochi ase umwana inchi wa kawaida oigo ase bintu binde nga 1.5 asensemo area ya affordable housing levy nigo yanya tukabage kubekwa asikira umutinyi asikwera umuntu olikire amone serikali naboigo 5% digital content nigo yanya tukabage kubekwa rom 35% ase bari bakonyara bakonyora umushara wetaneti 800,000 per month naboigo ntubwate asensemeri ya petrol yarenga 16% naboigo 1.5 railway development levy naboigo asensemo endi ya business nebintu bindi nigo yarenge 3%. Duty on imports nigo yarenge 2.5% korengana amonumuriki bwe gazeti gabu na akonyara kobaga kwera yone budget iriya tokoba kigotumikwa umwaka onyatokoba kugweta bw'ikibesa umwaka 2022-2025 korengana 2022-2023 korengana amone gazeti yiga oigo asensemo endeni gondo chenga abarai abanene kuru asikyama kerikia usomo buribwa Azimio Umoja One Kenya Alliance banyatukoba kora umukutano nabo kuligeri ngaki ensemo iyo kunyara ko bakeko genderia kubwatikana amone gati y'abarai kuru asenseme yuko chiko soa ase serikali umuraibu Dr. William Samoei Ruto aigani ndoche umuriki omonene gosomo tenibwi kyama kerigia Jubilee Karanga Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, naboigo Peter Munya,
nabo igo umugavana bwe county area cia James Orengo nabo igo asensemo ende gazeti gambanya tuko bakumurekera iguru yesegi iyo egendete kwenekiwa imensi ya Kenya egati y'abantu bali bakomuha okoboko omokoyi b'umurai bw'ensi nabo igo nabali batari kunyaka bakomuha okoboko abwesiri tukuri igoro ababunge bali bagendete koringorirwa amone kiombe kirikyo gutuka obosari DCI imensi ya Kenya ase county area ya Nairobi kubatikana amone kisegi ekigendete kwenekigwa amone kigori egeke kya chenzi kubatikana buna Kenya egenderete nabo igo asensemo ende aiganiga konyara kobaga kwera abantu banyatuko ba 4 pilots banyatuko ba saved Moise Road engakeria Moi ndoche ngaga igamba bamumurekerete Hussein Farah Joseph Kibira nabo igo Hussein Mohamed nabo igo Muyeki Washira nigo banyatuko bakumumurekera ase chipechi chibe ya kabiri ya gatatu nabo ge ya gatano nzukunyaka tukorigereria ebintu ebinge ase egazeti gana bogo housing levy buna governor bwe county area ya Busia senator bwe county ya Busia nere Okia Omtata agenderete kuika ase kigambiro nabo igo agendete kwamireria bange yuko nyaka bwe korusugwa anemono asensemo eyo yechinyomba korengana amone serikali ya Kenya kwanza buna egendete kwagacha chinyomba kyamagori ense buna enjere ya moyo koleta chigasi uchi asabasaye nabo igo koleta egasi chigasi chinde guchi ase aba Kenya kubwatikana amono kubura kwemirimo imensi ya Kenya oigo kato so chipechi ya kabere ase gazeti ya Standard aigani gondo chenga government nigera chiko gendera kotwara chinga kichingongu chokonyora chibesa echiashkunya kwa chiko genderia serikali ya Kenya kwanza kubwatikana amone finance bill ya 2023-2024 yanya tukoba kego kanu korengana amone kigambiro ase finance yuba konya kwa bagoteba asense meri ya housing levy nigo yanya kyaimuketiri birari nene nabo igo asensemo area ya treasury kubeka ebintu binde ebirati kunyaka bikobutura abakenya kibesa bide mamincha amoneri chiko abukorengana amo nekigambiro buna Kenya tukabage korigeria ekine Kenya tukabage gwikiwa ase ekigambiro nabo igo litukori igoro Kenya tukabage kubwatukwa kero turoche amangana igagendete ensi ya Kenya ase finance bill ya 2024-2025 ejanya tukoba kego tuguterwa isiko kubwatikana amo nuko boria kwa basaye guseke gori egeke kya basaye gya chenzi ono serikali nigo yanya tukoba kego tebuna anda konyore finance kego kunyaka kego wako isiko serikali nchikubeterirwa kugenda gutumeka finance bill eri arengororo y'umwaka uyu nyate ko bakugweta bw'ekibesa erinde enyaka bakeko mukiwa gukibosyo erinde egendere gokonya serikali tego yuko kunyaka bakekonyara kibesa bono niri tukurigora ekigambiro mkenya ko bakekana finance bill eri yamaiga kubwatikana anemono ne nsemo eri ya housing levy gosinyomba cyamaguri ainse ebangyo eyo kunyara bakekwa rusiwa asensemiyo kubwatikana amona abantu abakire ase bigambiro kwamireria umuswado yo anemono ase omonto anemono nyakabuka gakororokana ase kigambiro no senator bwe county ya Busia Okia Omtata askeri awote banga housing levy nigirema mincha amoneri chiko nabo igona abantu bali bakonyaka bakobuturwa kibese chiko se bakonyaka bakorutwa ebangeyo bawotenga bayimukiri kironi andake banyako bakuyagachira chinyomba ekyo nande serikali etete kunyara kabage kubagachira egento kendi bakonyaka bakubori asensemiga kya chinyombe ekiga kyanyara ko bachikwagachu ogoso ime direct kero wakurire besa unyaka bakawaka na gusengaki nanda asensemende gosekeri bakonyara ko bakubori government ende enga eraisa gocha inyara ko bakego chenji amachi kwesengenjo inyombe gocha waka na mbaka unyekore kubwatikana amone bese iri kunyara ko bagokunachu abiraire emyaka neba 15 umagwaka na enyombe iga ebe yago
nige gochikogendera koba eyago bweka omonyene gose government yende gocha nige gocha amo n'amachiko aye ande amao egento kerairire abantu abange banyako bagusiria enibo yabo gose chibesi cyabo ekibanyako bako invest gochi asense miga ya affordable housing korengana amo n'abantu bari banyako bawika ase ebigambiro nabo igo ase ensemo yende banyako bakorigeria chi tax chire chiranji konyara koba chikokora ki chikorigererigwa gose chiagerete omuswado iga okanyaka gotugutirwa isiko korengana amo n'ekigambiro rituko riegoro togosuka gochibosio omwacho morigerie nigo omorai bwense rituko riegoro anyatuko bakakubwatuka chibesa ichira chikonyaka chigokonya obwagachi obomo bwe polytechnic ya Kabete buna anyatuko bakagutara chinsemo echio nabo kuya eira yochikutsira ensemo eyo nanda nemo nanyatuko bakakwanira igoro yobwagachi bwechitifet buna injira yemo yokogenderia amasomo imensi ya Kenya gusigokonya aborokigwa abo bari ase chinsemo echio gusigokinia ebirengo by'amasomo imensi ya Kenya kubwatikana ng'a abantu bari basomerete chigasi echi chio white collar jobs nigo emirimo yabo eriko bakeokea ase bono abana abakenya baberiko bakuborwa bane kinga kwegera bari chigasi amoko indi kinyi chikonyaka bachiko bakonya ase amatuko abosio Boigo kerto gusuka goika chipechi chia kane aiganto mngana igoro yomo konyi bomorai bwense Rigathi Gachagua na boigo esegi eriegendete koenekigwa ase serikali ya Kenya Kwanza kerto kurigeria rituko riegoro nigo riabete rituko ria kabere egati ababunge bari bakonyaka bakomwa okoboko omokonyi bomorai bwense Rigathi Gachagua banyateko bakogenda gwochwa amo nekiombekeri kiegotuka obosari imensi ya Kenya DCI askiri bagotebuna abandake omokonyi bomugavana oyiga inabwate gose kumanchiro ng'a nero konyara kabakago fund gose kago finance amandamano ayo agendete kwenekiwa imensi ya Kenya nane kato kurigeria asa amandamano ayo agendete abasaye bachenzi nigo bagoteba ng'a ondete yo okonyara kabaka kuba support kurende nigo bakonyaka bakora amandamano barabuka abanyene bakonyaka bakwerwa kubwatikana amo n'obugima okonga imensi ya Kenya serikali gutaikira n'echira kiriya nyate ko bagikurira omo Kenya nyuma batarenda obochori obonene mono rituko rigoro ababunge mbanyate ko bagwikigwa ase ensemiga ya DCI asibachite konyaka babako dikia chiriboti kubwatikana ng'a ingentu kikeri bamaete kubwatikana amono korobekana okuko genderete iminsi ya Kenya nawigo ase kwe ese gazeti gachipeche chiga indoche ng'a bona abakenya nigo bagendete konyora chidiri kosi chigasi ase ense area Germany korengana amone gazeti ya Standard ase chipechi echio chia kane boigo gusuka gochibosi wika chipechi chia gatano na boigo ketutigarite ase nyumba ya Kenya Kwanza bono togosoa ase nsemo area ya UDA aiga na aronkero esegi egenderete gwatika egati y'omoriki omonene bw'ikiamekega Cleophas Malala kubwatikana amo n'omuntu oyomo unyara kabaka gwesokia nabo goteba ng'a bono nero urachi kunyara kabaka koba umuriki omonene bw'ikiamekeiga ase keri bateba ng'a omoriki oyoiga omonene iganyara kabaka gosinywa emirimo kubwatikana amo nari agenderete gokora oyoiga karende nigakonyara kabaka kwesokia nabo gogwesokia ase kinyumba cy'oburari nabo gwitangasa erebwika omonyene nganere bono urachi kunyaka bakagutinira gusikoba umuriki omonene bw'ikiamekeiga egento abantu kurwa chinsemo chia Kakamega gose Western Kenya banyatuko bagwesoke nagoteba ng'ati baguchikunyaka bakugania egento kingamune kinyaka bakeokorekana asibatete ng'a omurai bwense Daktari William Samoei Ruto nero nyatuko bakakomochora Malala anyara ko bakagutinira ekiamekeiga nandi nire buya anyara ko bakakomorusi nabo igokera komorusi anyara ko bakakuru reason engiya yokomorusi ase ekerugekeiga
aika kiragocha ingaki turuchinga enyumba ya UDA nigendete kuna konyora agbosegi obokoboke kubwatikana amo n'oburai nande kubwatikana amo n'ensemo iria egopinga eserikali yanyete kobake gusinga ya egendete kuna goswa ase eserikali ime chingaki chigakiratuchinga abawaziri banyete kobagocha rukuru ase ensemo iga ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance bono n'abantu abaiga nabarakuru ase ensemo ya Kakamega nigo bagosereiri onyore omuragio yiga kaukunyaka bwakuruswa ase obomo bwa usase serikali gose kiama kiri gukora ense ya Kenya UDA na baraboni go barachikubeterirwa kung'anya kuru ase ekiama ekyo Waigo gusuka uchibosi umwanchi umurigeria ase egazeti ga ya Standard nchakato kumanyanga inkikegenderete gokorekana kurwa chingong'onyi chense ane mono buna umuriki bwe gazeti ga agende gotwerera nigo gaiga korengana amone gazeti ga two nominees banyatoko bagosafu ase chika cabinet eri enkore anyatoko bagekwendaka nigo bakagero goikirana ase ensemo eri yekigambiro ye bunge enene ende bachikunyaka bakoringoria korengana amuna taarifa yanyariko bakegosoka uyo orenge omuwaziri boborendi bw'emikiture Kindiki Hapram nigarachikunyaka bakakoba omutang'ani koringorigwa ase ebunge egyo nabo igonanyaka bakakubwatigwa amuna David Chirchi na Eden Duale kubwatikana amo n'omuriki bw'egazeti ose kubwatikana buna chinguma cyabiriko bachiko ika ase nyumba cy'uburari korinde engane y'inzu cy'ikunyaka to kubwatiria ase nchera y'oboikana boyo kwenekinga ingikiranyaka bagekogenderera ase inyumba eria y'amachiko egotoka Imie County ya Nairobi buna abawaziri abarachikunyaka bagochaka koringorigwa bwikena bwegosoa ase emirimo y'obuwaziri kubwatikana ang'echi wiki ibere isatu cyanyaka bachikwera ensi ya Kenya itaratwara abawaziri abwase omuwaziri omonene Musalia Mudavadi nyatuko bakagochorwa amuno mwebwensi aratina chi ministry chonsi kero ensi ya Kenya egendete kubeka emirubiri emikana bwe kwenekenga abawaziri bachikunyaka bagosoa ase ebirugo ebyo kubwatikana amono goteniwa emirimo okwanya tukaba gokuborwa amone kyombekeri ya chenzi nabo omurai bwensi akanyaka bwakumukia igitambukero cyogotenia abawaziri abo Waigo ase chipechi chia gatano kabere ndochenga ande mangeta yororo chipechi gatano gatatu na sensemo eria Azimio la Umoja One Kenya Alliance kubwatikana amona barabu esegi eyo yabiriko bakegwatika anemono gose ogosambwa kwenyombe ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance umuriro ogendete gwoka tutamanyenga ekibo mu buigambo chikunyara kaboko genda gutigara amo gosini gobura chikunyara kaboko gosarika kubwatikana nga umurai bwo mu buigara ira Amuru Odinga ni gara chikunyara kabaka kwenda asensemo ya African Union nabo gachikunyara kabaka kurwanira ekerugo kyobo nyakerugo ensemo eyo nabo go inyumba eri ODM janya toko bakegosokia abatiyoteri baye gose ababwatani baye banene anemono abari abarai abanene asikia mekiga nabo igogosoa ase eserikali bono gaiga ase biche yiga ningon umnananya kabakingo gotebia nindoche umuriki gose umunyakerugo bwekiama kerikia Jubilee Jeremiah Kioni umurai bwobomo bwa Azimio la Umoja nabo go umurai bw'ikiama kya ODM Raila Amolo Odinga umurai bw'ikiama kya Wiper Kalonzo Musyoka nande anemono yukagire gochigotenera obomo bwa Azimio gose kunyaka bakakoba umurai omonene bwa Azimio korengana amo buna abantu gosaba tyoteridia bwobomo bwiga banyariko bakuboria Kalonzo Musyoka anyariko bakagotenera obomo bw'ogupinga eserikali nabo go asensemende nindoche oyorenge omoseneta bwe county area Baringo nanemono ole omwana oye umurai okabere bwensi ya Kenya Gideon Moi nabo go Peter Munya nere niga kabeire umuwaziri ase serikali area enkori yanyataka bakekoru abisi umurai bwensi okane bwensi ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta nabo go umugavana bwe county area Siaya James Orengo nigo balinge gusini go bakorete umukutano bukorigiringa ingikegenderete gokorekana anemono asensemo eiga ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance eseye eguse ekiama keri gosobo muburi okunyaka bukorigiringa ki ense ya Kenya gose serikali irabisi egendete gokora emirimo yaye
boigo asense mwende ase gazeti eyo nigo omoriki akonyara kobaga kweranga ingie kogera Kalonzo Munya na Karua batachikunyara kobakoru asense moya Azimio Moja One Kenya Alliance koreng'ana amoni gazeti eiga banyatuka bakwerera ase enjera y'obwikiranu boigo ase chipechi chia 10 aiga omorai bwense nigo akonyara kobaka konyora oroboti orukanu igoro ye task force yanyatuka bakekorosimu nabo korigereria ng'aki amarandi arachikunyara kobaka koikiranigwa imesi ya Kenya gose chidini amachiko ye chidini amaya ajwa arachikunyara kobaka kobekwa ase gazeti ya serikali gose enjira aya marandi arachikunyara kobaka goikiranigwa ase ensi ya Kenya koreng'ana amone proposal yanyatuka bagekoruegwa igoro ya marandi kusaba basta bo bolimo abanyariko bagosoa imesi ya Kenya nabo igo amarandi ayua kunyara kobaka gusari gose kopotoza abana abake gose abantu atakunyara kobaka kobaigeri maadili mema koreng'ana amone task force igani kunyara kobaka kwaranga chikansa chonse bona nigo chirachi kunyara kobaka chikweri kebuya ase gekakimiti nyetano mo imiti kyanda abo kuna enjira yemo yokwene kinga chikansa chire imesi ya Kenya kunyara koba chire chikomanyikana nabo igo asensemo ende nigo barachikunyara koba kwene kinga chikansa chikunyara koba chikweriki ngo twara chire emiafuru gose chikansa chinde chiri chikunyara koba chikoteninira gose chiplanch asi chikunyara koba chikobera ime ase chikanisa ekyo kirachikunyara koba chikokora chikobera ayina ali agendete ase page 10 egazeti yiga ya Standard nabo igo nabo konyora enakara ya unyaka bwo gwesomera ase enchera y'obwikiranu ubwo nabo igo page ya megandoche amang'ana barimo anjete amang'ana y'emichezo nigo amurekere anamono ekemenano keri gyabo Palace Sports chigendete kwene kigwa chichigenderete kwene kigwa gusikiraje kunyara koba chigo chaka bwango iga koreng'ana amoni gazeti igiga umwanchu murigeri gwikira bundo chingati ngo twara amangi kuru ase gazeti iga ya Standard zeno gukomya kwika asensemo ya kabire turanyora litangazo erimo abere eninyara koba kingwere na gaiga nyara koba kingu kumanyi ari agendete kuru ase gazeti ya Daily Nation affect ebirengera byabo na their mental health iga better be rehab itogo toka chisensia ungatarunga ikiseria ndio togo konye mechango eyerase e community yabo kusibuna mwana oeta wende university onge yagutumia marogo yo gotindi otige skulu ogo bibagwaye kwasa omugakwa osariga siaye unywa maru oetana nasa wakoregasi ya serikali ya mobuta oitikaka ongea kuchanda abantu chifamili abuneka wetera segincho yo abagaka ese abani na kunywa marego yo goti umonto otige kanisa asegincho ya marego yo goti umonto ngea koiba olengo monto ya elia nyoro chibesa chugo kanyora kunywa marego yo goti monto onge agwetana n'abantu bamwe abo bosaigo isenge nchama yo bachaga twabapima twabamayogo yo gosibe bintu iko mubere twabakorera kansi na igo twabakonya unabu twakonyerega abantu kigamba kwani ngabwirire biya imagoroba yabano bagusiba mindasi mwatoka gusiyengima zamuri tanguru kubwas maset ngai gotoka Kisii County jana ya mabona beri mutumia muri aho yo gotinga unenya sore na maru ikana ari to asenya gitari ya Petamiri ya Kusenda na nyato kwa inga nyora ba gitari ya roba kandu ari asemere yetato
basi kulikerete ka mwane chikosi chia ninge chinge jirabe chia kigongonye kana bagete isiko asenya gitari ya peta media presenter ne wataba gitari abandi ina kawita osire ngawa konya baroira soma yumuya bawe na bwangu. Kwa majina naitwa Oliver Tambo, mimi ni mwana saikolojia katika hospitali ya Better Me Option Rehabilitation. Better Me Option Rehabilitation tunasaidia wagonjwa ambao wako na shida za ulevi, matumizi ya mihadarati, wale ambao wako na stress na wale ambao wako na upungufu wa kiakili. Sisi tunapatikana Kajiado Isinya Road, pahali inaitwa Birika. Iwapo uko na mtu ambaye ana shida kama hii, tafadhali jaribu utafute kwa nambari zetu ambazo tuko nazo. Akabatevinga onde wese kwato yo kutumia malio obuna yo asenga mbanya ka bako morenta mapema ataraji ka bako mbega sara. LT Kenya International Medical Center ni nyagitari ikotoka ime yomochi obosongo. Kenya International Medical Center erega igomochi ito obosongo. Igoto kunyaraka otogotumika chimashini chekerero kuringoria omochando ore asomobere ogo. Mochugo songo nane ni gotogo va services chia amarwaira ya gatoko kanga chronic diseases go lifestyle diseases omo ligereria ina marwaira abera go chande amate itenga kientambe na ida abande abare mairi nonya na abande ni go barasinye gitari aho wetera marwaira ya gatoko kanga chronic diseases ya marwaira to kunyara koto konya no burwaire bwa diabetes, high blood pressure, asthma, arthritis, ulcer ne marwaire ande amange gwata abanyegitari bare trend nande bakuligereria umubiro w'umugima ko gwetukia bakegesanise igonga chimashini nigo chiroro cyarure chinse cya maiko chikoligereria ibimo byabo byonsi ipi by'umubere ko gwetukia bakamagurunse kira nabo iko kira ritukuri Jumapili gochakira ensa eyamone kideka 20 umirana na Daktari Irene Kimuma ase akunyara kabaka okweresa amange iguru y'inyagitari yaito inyura na sigitasini kia chiri nguma kia Amazing Voice of Victory na amange kuru ase nyagitari yiga ya LT Kenya International Medical Center ekogera tokoligereria umubiro w'umugima twachaga koligereria ko gwesa amaino nonya n'abantu mbara amaina asumbuete abo batakeire banyora amariogo ya amaine singe njuko rusia amaino tali korokwe solution yonsi moligereria niga kwira ni bonyamasi bwitu bw'umubirense ubutokoroka immunity asomuntu bw'gesongo kwanyora ngekero immunity ya beirense niga marwaira ko cha mange mono niga kona kurangira ni final watch konyora ng'umubire usalikire nigo gotonyora gwetira enamba yesimi ere 0717176383 gose 0798018654 kulia na kitengo sali umubiro ito igonga titotigiri maega so kuligereria mangana nutrition nigo twachiri gokonya omochando ore asomobere ogo ne numanyete buna Voice of Victory Radio and TV twakwarganiri obokoreri bwaitu gocha asore ase chi studio cha Voice of Victory nabo okwenyorera obokoreri obuya buna bono koroiserwa amatera ase chikwaya chiria chitabwati abaegeria nabo igo nigo koroiserwa amatera yo ase chinchera chekerero kegima Voice of Victory ngokora turi programming ase chinchera buna bono asoko bugeriwa piano keyboard nabo igo chigita ase chinchera chekerero kegima na materago anyare koba kagwanchwa n'abantu abange
Boigo Voice of Victory Studios nigotoko rekordia ase chinchira chekerero amaterao na boigo nabo togokorera keria tokoroka mobile recording gose twacha goika ase ore ase ng'encho okoene kiabuna kwanyorire obokoreri bwaito ase nchirengia. Voice of Victory boigo ngokora tole video shooting ase emeyega aobuna emeyega yechinyangi emeyega ya matanga esolo artists ngokora tole emeyega yechikwaya emeyega ya prize giving emeyega ya graduation emeyega yo koiburwa gose birthdays nigo togokora emeroberie yeiga asogotumeka chikamera chekerero kegima buna bono chi BMW chi Canon nabo igo chikamera chinde no nyanchiria chikoiruruka igoro chimanyekaine buna chi drone. Voice of Victory ekero okwa rekodiri amona intwe nigo eyemo ase yemo okonyora kuirurukeriwa amaterao ase radio yaito ya 96.4 FM nabo igo akwanyara kubekerwa amatera yo yechibicha ase TV yaito ya Amazing Voice of Victory Leading Souls Christ. Voice of Victory boigo nigo tubwate umuroberio bwokoroisia amatera gochia ase chikwaya gose composition nabo igo nigo tubwate abaigeria abo bakonyara kuiwanania amarioge akegima agose koya harmonize. Voice of Victory boigo nigo tubwate emeroberio bwokoegeria chikwaya amatera aria amanyekaine buna achiset piece aiga boigo nigo tokonyara koenana obosemia gochia ase chikwaya buna chiwenerete gokora shooting aiga boigo nkonyara tole koenana amaigerio gochia asabateri bene gose chisolo artists buna bagwenerete gokora amatera abo ase amange tutarire goika umuchie obosongo asamagacho a golf arcade mbarabare ne stadium ya Gusii gose asamagacho a Kenya News Agency boigo nabo ogotokwanera wetera esimi ya koboko yo ere enamba enoti isano na ibere isano na ibere inye enoti isato ibere ine obwato mochando bwa maiso Specs Cells neduka yachire ime yomo chobosongo ase bagokolingolia amaisago bagotumeka chimashine chekerero utali wakana besa ende yonsi babwate chilens chiogokonya balia babwate omochando bwogotarora atambe okonya gosoma amaliko utali gochandika boigo mbabwate chiframe au aseligoli ria mobuko mkoena nabale chirfaro ochia asobolingoli bwa igoro. Specs Cells kisi ngwancha bale chibima chobogwenia ochia ase chikambuni au una elia ya AAR GA Liazona MUA Kenyan Alliance Ken Brighter Lucent Bioneer Igo Africa boigo elia Trident egotumekwa mono nabakoli emeremobe county ya Kisii nigo bagotoka ase omochi obosongo egati ya Old Shifring Supermarket nebengi ya KCB ase omochi o Nairobi nigo okubanyora ase amagacho a Balfa House barabale na Chafa House ebara ya Kimati Street. Welcome to Specs Cells Opticians, Goodka Clinic Kisii. We'll go through a few things when we start the eye test. We offer free eye tests and with all the latest machinery. Starting from here, we come here and we give you the best eye test possible in Kisii town. Jambo, kwa majina naitwa Bwana Malomba, msaidizi daktari katika Specs Cells Opticians Goodka Clinic. Hapa katika kliniki yetu tunasaidia watu ambao walio na tatizo mbalimbali, kwa mfano walio na tatizo ya kuona, kusoma na shida ya mwangaza. Karibuni.
amang'ana amaya Specs Cells nigo twakoreteire chifremu ase ligori rianse ochakera chishiringi chimi isano nemo merongo kianda na kianda boigo ebirore ebigima ochakera chishiringi chiribu ibere nainde boigo nabo okonyora ebirore ebigima bimanyikaine buna photochromatic lenses gochakera chishiringi chiribu isato nechimi isano twakere esimi ase enamba ya 0110505501 gose 0110001333 incho Specs Cell Optician bwenyorere omochando bwa maisago. Yakima nandi byakima umancho murikiri mega yokuru aso mutumuko oyu umwengine ngakina nyaka wingukorira eirana rwo kunyaka wingukorira ni gocha gaiga ase mbeo ndetinya ko tokorigerera na kobogo kumorekera asinjira y'ubukanu ari rubuto ase gazeti area Daily Nation yumwate ase okoboko kwane gaiga to kunyaka to gusanga nae emo ase emo ali agenderete akorwa ase gazeti gakorengana amobuna nachika kunyaka wingukotebya aburi tangani ase gazeti igamba ete uburito ingana eria tete kurusia serikali y'umurai okabere abisi yarenge etariki emo y'umutinyi ugatano gatatu umwaka 1982 wikiraboni gangando chenga emyaka 42 yanyariko bakiye kweragesa ingane y'unyariko bakiye korekana aiganari serikali ya chageti ubutuki kobwata abagendi b'ikindege bane ubose abarenge military abarenge abanene asense media y'uburindi iminsi ya Kenya barenge bane bunanya ko bakingo bategya amaritabo Muyeki Washira nabo igondo bwate Hussein Muhammad na Joseph Kibira nabo igo amona Hussein Fara abanye to babako barenge asensemo iyo kolengana buna timeline yarenge kinsa kianda yemambi nigo batemete kuchinja serikali eyo nabo igo chinsa ikomi kyamambi nabo yoro chinigo dyanya to kabali kwene kigwa asensemo area Embakasi Airbase nabo igo chinsa ikomi na mowe ka ikomi na ibere senior private Ochuka and Sergeant Okumu nigo banya to bako igwekana ase radio na mono radio arenge kuwikana iminsi ya Kenya engakeyo ne radio ase amatuka ya igale tumaitenga KBC engakeyo ya manyikante nga VOA gosenga rita nguna konyara kwa bakago chenji inga sauti ya Kenya amaleta na anya to bakago chenji kolengana nga history ya mangana ye radio anya to bakago chenji imensi ya Kenya kolende esinga kiyo radio ro ikaboni gaje serikali KBC ne yarenge gukwaneka ase amatukayo eyo iga Ochuka banya to babago tumeka gutangaza ukoyeria serikali y'umurai ukabire bwensi ya Kenya Daniel Toroitich Arap Moi nawe go chinsa inyekie mambi Air Force niko banya to babago so ase chipara nabo igo gwansa ko irani wasibanya to bakoira control ase VOK tari VOK radio inabo yar kunyaka bage kwero kaigo nali abana cheshi banya to bago so ase radio nabo igo goteba nga nyimbo y'amatera ali uzarendo anyara ko bakago chesu nabo igo banya to bakoira niringa bono oburendi nigo bogendete gutigara iminsi ya Kenya chinsa inye chamambi tunyure nga kotemuko nigo gwachagete chinsa kianda nawe ko chinsa kianda go ikachinsa inye nigo yabeire ekeminano egetili na bambaka chibichanchiro chikainegega abakenya bali kutumeka anemono asesemo eriye Embakasi nigo kwaro kworokia egetambulisho kiao kwa mayagweta nyaro kwarenge gas kusonyaro kwarenge anosi egetambulisho kiao nabo kwemoke amoko igoro kero ogotara wechimu agose andonsi ekabanganiri tukoli arenge amo noburro obonene nabo igo chinsa kianda Ochuka na Okumu niko banya tuko bako genda ase ense area ya Tanzania buna enchire yamo
yogotamakuru ase ensi ya Kenya kubwatekana amo no gosinywa gonjora eserikali yomurai oyo nabo gochinsa 11 chamaragobo goika emo mo president Moi nikanya tukabaka kutangaza curfew abu asa abantu bari kunyako bagoswa nyumba anene mono kero kunyora curfew engakeria COVID-19 iki curfew janya tukaba chikobeku ase abantu bari kunyako bagoswa nyumba buna inchere yemo yokwanekinga omorembe no chikunyako bukwena imiensi ya Kenya gose eserikali ejikunyako bagikwerera chinguru cyaye kubwatikana amo nogotema kurusigwa abisi kumurai oyiga korengana ebikoro byanyatiko bigokorekana kurwa umega ritangani nigoto kwererunga ase county area Meru umurai oyo niganyatiko bagakonyora parade y'abaskari iyarenge strong nabo itakorekanite kuru asama tukamegesa aso asekero kyoburai bwense nabo asanyatiko bagakokiwa amone parade yiga eyinere yabete engaki yayo morio okwana amono mwana inchi nyuma ogotema gonjora eserikali gotaraikenwa imiensi ya Kenya ayina mangana amurekeira asubwekanu chipeji kya kabere kya gatatu nabo igo chipeji kya kane buna umuriki bw'egazeti yiga konyaruka bwakwereranga ingikyanya tukabakeo korekana ase engaki eyo nabo igo history eyo maega y'emyaka 42 yanyaruka bagekwera gwikarero iga nabo igo tugutigana engane yo nabo igo gosuka uchibosio aiga ni gondo chenga ababunge nigo banyaruka bagotebanga kuyuno gotumeka constitution bobe ko chanda eserikali asensemo iriye kambero itukuri kontonya takawato koligereria nga ingendu kikeria oyo iga umu Anthony General onya tukabaka gochorwa umuyina nemono onya kabaka koba asensemo iriye yeri chiko nabo igo asensemo ya judiciary onya kabaka kobanga member ingendu kikeri araje kunya kabaka ukwana amone serikali erinde ebinte bigatokona koranga gaiga ababunge bakunyako bakomochia ekoti asogotugutera are muswada bw'ekibesa 2023-2024 kolengana unalitu kulegoro ogochika kwanya takaba gokorwebunga omuswada uyo nigore mamincha amone chiko anemono ase abanachi ebina banya takaba bakomorekera engana area affordable housing ne aboigo ebango area kunyara kabage ko nacho guse housing levy yere asenseme yo nigere maminja amonechiko aboigo asensemo area mafuta na bintu binde korengana amo no mulikibwe gazeti gabuna akonyara kabaga kwera ebunge nikana tukabake gotebanga okuno ogochanda eserikali abu konyora eserikali yasemeri ritangani nigira kunyara kabake gotumeka finance bill yo mwaka ulinyara tikoba kugweta enyaka bakegusukia finance bill yo kibosio buna enjire yemo yokonya eserikali enyaka bakekonyora kibesa ekiranya kabakikogenderie ensi ya Kenya asikorende finance bill yigayanya reko bakegotuguteru are nane mono ebinde mibanya ko bigokiwa ase ebigambiro aho amono mo senator we county area Busia Okia Omtata abigo ase chipechi kya gatano kabere ekina kikegendete ngaki eserikali bono yomurai bwensi rati kunyaka bakego isaransanse nabo gokoriye ringa yiranya ko bagekurubise kibesa erinde kikunyaka bakego ikani amaganyo nabo gokira kirianya ko bagekorira abakenya anemono kinga kikirie cyobochori obonene bunyuma butarariganiwa iminsi ya Kenya kira kikianya to kabachiko bekwa SMO nabo umna abasai bachenze banya to bagosoka asicipara nabo gokorubikana kuboria eserikali inyara ko bakego ikerania kira banya to bakubaliera bono ekigana kigira kunyaka bakikoba egetiro gwikania kubwatikana nga eserikali tiranyora enchire kunyaka bagikwiranyora kibesa ekyo kira kunyaka bakikoimokia economy ensi ya Kenya nabo gwikania amakendero ao gato chise mogete go se sector ao nacho cyanya ko bakigweso ke kigoteba nga kibesa ekikonyora cyanya ko bakikobeko guki asenseme yo kuna enjire ya muyu gwikania emerobiri anamaka to kwanira asenseme iri abanyagitari nabo igo asensemo y'abarimu banyariko bakuburia onyore serikali tekunyaka bagikubabekera kibesa kiseine goche ase kyombekeriyo kolikia abarimu nabo igo keriyo kolikia abanyagitari nigo barakobeterwa kwenda omogomo bwo Kenya agima nabo ikintu kira kunyaka bagikwimukia omochando omone tunyuringa abana boniga nigo banyariko bagosieka aigo ekyombekeriya kupeti nabo kerikia nati nigo kyanyariko bagikurwa enotes goche ase government ya Kenya ende kinga kubwatukere kibesi cyo kira kunyaka bakiko konya kiseme cyo kinyaka bakiko genderia amone gasi yabo ya butambe
abu ase serikali bono yatige chita igoro yasinyirunga ngayigo chikunyaka bage kurusia chibesa igira chikunyaka chigwikarania ebintu ebyo byonsi nawigo ase ensemo ende yechipecha gatano gatatu aigani goto guchikunyaka to kurigereria orobotiro rwanya tukabaro kubekwa SAE amono muraibwense nabara ikuru ase ensemo eria Azimio Moja One Kenya Alliance orobotiro wanadiko kuna ekiombe kia IBC kira chikunyaka bage gochoru nabo kubekwa aroro kubatikana amono gutaba abisi bwekiombe kyo gwetania umwaka oyomo ebintu ebingi niko byanyaka bigotena na igo abakenya baganye tinga ekiombe kia Kenya kwa bakegoswa abisi ende emerubiri aho inyara kwa bakegwikeraniwa aiga korengana amone gazeti yigani ko bakonya ko bakwerera nga Mr. Evans Misati niganyere ko bakakochoru achikunya ko bakagotenenera abantu bari nani parliamentary parties nabo igo Mr. Nicholas Bore nikanya ko bakakochoru achikunya ko bakagotenenera majority party nabo igo Augustus Muri nikanya ko bakakochoru anya ko bakagotenenera ekiama na kulende abwaso bututukanu bwabeire egati yababere na kokimuri arachikunya ko bakagotenera aise oyomobo arachikunya ko bakakogendera oyomobo chinga kira chikunya ko bakakoira na mega ayonkorengana amone gazeti gabune kunya ko bagekwera buna ebochorio bwose nomination cyanya ko bakiko kortunyorenga e committee nyanya ko bagekoroswa iyo yanya ko bagekobeka abantu bonsi anemono kuru asensemo ye kanse ari kunya ko bakegutuma amontoye South of Kenya binyako bakegutuma umontoye ensemo iri gupinga serikali ebeke umontoye ne serikali inyako bagekobeka abantu baye nabo igo youth banyako bagutuma abantu barachikunya ko bagotenenera nabo kwenekia abantu bari bagochikunya ko bakorigirwa nabo gochikutenenera aba commissioner kianda abarachikunya ko bagochoru nabo gosoa ase kiombekeri kyobochori amone chimbebe tunyore aburi tangani nigo twabwate aba commissioner batano babere ase kiombekyo kurinde aba commissioner bandi babiri bachikunya ko bakomenta korengana amono roboti yorugarwa nadiko onarwanya takabarugo sainiwa nabo kubekwa SAE ko barichiko imiensi ya Kenya igo ekina kikegendete nabo igo amatukari banyatuko bakwegwa ichwikibere no gwika umutinyi oyomo wene kinga babwatukire amarita bwikane uchi ase ebunge enene kuna enjire ya moyo chikolingoria abantu barachikonya ko bakwira ekerugo ekyogose obo chairman ase ensemo eyo ya obochori amone chimbe imiensi ya Kenya oigo mwanchu murigo minyoka wikachi pechi cha 10 aigani gotokuchikonya ka tukurigeria litukoria ankyo bono obotenenirwe kiama kya UDA nigo borachikonya ko bogokora musangirikano abu esi barachikonya ko bakurigeria esegi abere ko bakegwateka igoro yobo ngorachikonya ko bakakoba umunyakerugo gusomoriki omonene bwe kiama ekyo kya UDA aburitangana nyako ingo kwerera nga ingikegenderete kwenekirwa ase ensemo eyiga yikiama ekiye kunyaka bagikora ense ya Kenya kero abantu kurwa chinsemo chicha Western Kenya batebiringa tibagutigara isiko ya serikali gusiti bagochikunyara ko bakurigeria kero Cleophas Marara rachikunyaka bagakuruzwa ekiama ekyo ababoni go barachikunya ko bakwerekinga nkunganya bari kuru ase kiamekyo nabo igo ase amatuko gose wiki gakegwansa dwarwa abarai abanene kuru ase chinsemo cha Western bakurawa amono mu governor bwe county ya Trans Nzoia na tembea bakorosia obomo bwo muruya asikiri batebunga ekinekinga kikiria abaruya babwende okwana esauti AM kana rochinga abarai bali ase serikali nabo bali batari ase serikali banyateko bagwikana ase umusangirikano yo nabo kurigeria emeroberi emekenu yokwenekinga ngimbitambukiro kibirie egesaku kyo muruya kirachikunya ko bagikuimukya nabo kwenekia ngana kerege nginya ukikunya ko bakikwanira ase eriogi erimo andene mono kero abasaye bachenzi bagote abuna bono barabwomba dikunya ko bakurigiringa gosenka birakia mundarwete baraboni go batete national unity eyo korengana buna constitution ya Kenya ekunya ko bagekwerera Boigo sichipechi jagatiga igando chumurigeria tindochi ande amangi na boigo ase history August nane history kunya kobage kuira August 1st August 1997 umo minister uteneta mangana a state aserieta
niga asirite Mr. Koech niganya tukaba kagwitiga emirimo nabo konya arakoba kagutangasa ng'a bono niga bere free kubwatikana ng'a ase emirimo eria abwate nigo abwate emechando emenge nabo kurua assurance gochi asaba Kenya kuna rituko riarenge chitariki inye echumatatu ngubwatuka arenge oroboti oroikenu ng'a ingikiagerete akanyakoba kagwitigia emirimo amonche morigeria nabo igotwanya kotokora abantu ao bari ase serikali bakonyako bagwitigia emirimo korende ase batakonyako bakweranga ngendo kikeria gekoenekia banyako bagwitiga emirimo na boigo asubuikenu ng'a kichi challenge chingabune chiga chirachi konyako bachigokorwa imensi ya Kenya kubwatikana ng'a abantu bangabuna ngo baratore naboigo nturoche ng'a inkikegenderete kero igoikira ambaka omonto onyarako bakagwitiga emirimo ya serikali ibagabwente gokorera abakenya emirimo nabo igokuru ase chipage chia maega ye miaka 10 nabo igo obusagani miaka kianda obusagani buri bwanya tukobo gokorekana imeye university eri ya Garissa aiga no abanachi ebina Anthony Ndung'u tubwate oyo ndo kurukunga David Kemei nigo banya tukoba bakunacha serikali echikonyaka bakigwakana 496 million gochi ase chifamily chichanya tukoba chigosiria abancho babo university iyo kubwatikana amono bosagani ubwanya tukoba gokorekana ase university iyo ya Garissa wikrabu mwachumo ligeria ndo chingati ngo chikotwara ande amange oteno gogwakira mbuya mono aso kogenda kubwatia umurobero yiga bwa magazeti emambiga ande ne mono rero ere tariki mo yomotienyi ugatano na gatatu tuchinga abantu bakari goteba ng'a happy girlfriend day nditukirigana bakari gochengira ase bari bakubwati kerikegendete imensi ya Kenya igo ngo kuganiria umutienyi umuyana boigo umutienyi obwechikambi make sure ng'ana ngo ikanore kanzo umutienyi igo nyaka kugusabirwa ya kuganya ona gusabirwa bono to chikanzo chanya ka chikubekerwa amachiko ng'a dasima nyaka chigwikane amachika yo nyaka chigwikane obokoreri imensi ya Kenya igo nae ekore ng'ana bone ekanse sabira abweka kora amayaga bwasore sangana abamino eseng'encho mambitura amanyiri ng'ankike kobora kero bwate rero sangano yotabwati mambiri yotabwati ne natware omoyo bugosanga naye eseng'encho tobwati ankyo eyo tio monguranya akabaka gosina kwagate lakini onyure chikoraga chinsa 10 kwaga chini ng'ina gocha SMS iga kumanyi ali aragende ko bakagwatika kurwa chingong'onye chinse ane mono katobegete amaiso gochi kenyomba area ya machiko Nairobi kubwatikana amono kolingori wa kwaba waziri abanyara kwa bagochorwa ase emambi ange gwachakira chinsa inye mambi mu waziri uyurenge aroro ase cabinet enkoro ase semo yoborendi bwoime Abraham Kithure Kindiki aranyaka bakawikana bosibwe committee eyo bosibwe bunge yo anyara kwa bagakwere sanga ereningo amaria ng'a kiabwatangana nane mirimo kieria arachikunyaka bagakorera abakenya ayuna ali chikoraga chinsa 10 kwagachi twachi kunyaka tugusanga asinjira yubwikaniria ningo ngurukwa Hesbon Bosire.